Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Apanso makapaka pali nkhani ina yomwe yavuta kwambiri pa tsamba la mchezo la Facebook. Nkhani imeneyi kodi ikukhuza yani akapena kuti wapanga ndi yani? Nkhani imeneyi tikuona kuti kutchulidwa kwambiri APM pazifukwa zosadziwika bwinobwino, pazifukwa zosamveka bwinobwino, koma tonse tikudziwa kuti nkhani imeneyi ili paliponse. So tikuona kuti mukutchulidwa akulu ena amene akudziwikanso ndi zina lakuti Nelson Mwati, akuti akulu amenewa ali ndi uthenga opita kwa APM. Kodi uthenga umenewu ukumveka motani? So timanena kuti ife timabweretsa nkhani kuchokera pa ground komanso pa social media ndi maumboni omveka bwino. So chimenechi makamaka ndi chikalataso chomwe chalembedwa kuchokera kwa Nelson Mwati, ndipo zambiri zalembedwa pa chikalatachi, koma ife tiwerenga ripoti lomwe lalembedwa ndi MBC momveka bwino. Ndipo amalawi wochuluka akuyankhulanso zinthu zosiyanasiyana akamba ka uthenga omwe Nelson abweretsa pa tebulo kuti iwe utchula bwanji APM amalakwa chani. Zambirimbiri zikuyankhulidwa. So tatiyeni ndiwerenge ripoti limeneli momveka bwino. Akuti alemba kalata yodandaula ndi kuima kwa amuthalika. Mdzika yokhuzidwa Nelson Chijele Mwase yalemba kalata unduna oona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi ndi chisamaliro cha anthu kuti alowererepo pa nkhani yakuti Professor Arthur Peter Muthalika akuzunzidwa. Polankhula ndi MBC, Amwase ati malamulo amapereka mpata kwa aliyense yemwe akuona kuti wachikulire akuzunzidwa kukadandaula ku undunawu. Iwo ati ngati munthu wakonda Muthalika ndi okhuzidwa kuti anthu omwe awazungulira Muthalika akuwazunza powakakamiza kuyimaso. Kalatayi yapitanso ku bungwe la meki komanso kwa mkulu wa polisi. Kalatayi ikuonesa kuti yapita ku undunawu kuzera ku office ya Blantyre Social Welfare. So nkhani ndi imeneyi, nkhani yagona pamenepa akulu amenewa kaya watu mandani kaya wokha makamaka kutengeranso ripoti akuti iwowa ndi okhuzidwa akumva chisoni kuti makamaka kuti APM akukakamizidwa kapena akuzunzidwa apo wakakamiza kuti ayimenso zomwe ife pamodzi pano sidamve kuti APM akukakamizidwa, koma akulu amenewa ayima ndithu mokweza kulemba zikalata zawo zodandaula akuti APM akumuzunza. Makamaka makalata amenewa apita ku mabungwe komanso apita kumeneko ku polisi. So zambiri zikuchitika, zambiri zikuyankhulidwa, koma imeneyi idali ripoti komanso kalata yodabwitsa kwambiri yomwenso ife taona makamaka mtsiku la lero. So kuma comment kuli zinthu zambiri zomwe zayankhulidwa, uthenga opita kwa Nelson komanso uthenga opita kwa APM kamba kuti nkhani imeneyi ndi yodabwitsa. Palibe amene wanenapo kuti APM akukakamizidwa akuti ayime amenewa angokhala kuti kunena kwawo akuti iwowa ngati owakonda amuthalika ndi okhuzidwa kuti anthu omwe awazungulira Muthalika akuwazunza powakakamiza kuyimaso, kuti APM akukakamizidwa kuyima. Zimenezo olo ife sitidamve. So tatiye ndingwerenga pa comment awiri atatu ukunso ndikudikira kuti ndimve ma comment anu pamodzi pano kuti ndi wotani pa nkhani yomwe Nelson Chijele Mwase akuyankhulapo kunena kuti APM akukakamizidwa kuyima president kamba ka seko akapena kuti anthu amene awazungulira makalata mkulu amene iwo atumiza kale ku polisi komanso meki ndi mabungwe ena ndi ena. Kodi zimenezi zitha motani? APM wamva kale zimenezi zokuti akuti akukakamizidwa ndi amene awazungulira. Makomenti kunde alipo ngambwe ningola kwa awiri atatu ndisa kudiyelede nthawi momva za kukhosi kwa Malawi. Page imene ndi Situation Malawi akuti Peter Muthalika ndi m'bale wache, muzeni kuti akabweze ndalamazo komwe watenga, otherwise titha kupanga za iye. Izi munayamba ndikale. If you loved APM bwanji munawapopa achina Timothy Ntambo ndi gulu lake la HRDC kuti achose Muthalika through judiciary. Nchifukwa chiyani sanalembere chakwera zakulephera kwake pa zaka 5 years? Why
Why is not concerned with the death of Chilima and 8 others? Why is not concerned with the death of Mia and Jomani Banda? Why is he not concerned with this devaluation and the non-stop inflation? Why is he not concerned with fuel crisis? Why is he not concerned with these the pensioners who until now did not receive their money they worked for? Why is he not concerned with the people of Machinga seen eating wild plants? Akuti bwanji sadalembere makalata pankhani zosiyana-siyana ngati kusowa kwa mafuta, mavuto omwe ali Malawi, anthu akumachinga kudya chiteze, bwanji sadalembere zimenezozo. Akulu amenewa akuti ndalama zomwe apasidwazo akabweze. Comment imene from Situation Malawi, ndipo comment imene yanyamula uthenga wambiri. Imene ndi page uyu ndi Italo Fontana kuti zandala se Magoswe Junior wamkweka poma heartbreaker. Uyu ndi Mary akuti watayenda pa wheelchair APM my vote chabwino khomo akuti mumva akunyung'unya simunati we are returning to the proven leadership chabwino comment from Khomo Ebenezer. Uyu ndi Ice akuti MPC kumakhalako serious you can do better than this chabwino. Uyu ndi Chisomo akuti this is a proof that APM is winning September elections. Why you guys more concerned about his age? It's people from the opposite camp who are concerned about his welfare. Since when? I remember in an interview with Brian Banda, he asked similar questions. Since when? They know once I'm in a race, they are out. I can assure you, come September 16 in APM's voice, let APM contest. Long live APM. So, makomenti akuchuluka uku ndongo khazula kuyankhulapo ziwiri zitatu kupita kwa amakapaka mkulu amene iwa lemba makalata akewa kuti akumva chisoni ndi APM kamba kokuti aseko yake anthu adzungulira akuakakamiza kuyima. So makomenti ali kuku ndi ngambwi okuti sitingawamalize Stanley wangotukwana uyu ndi Simon akuti amene yuso watukwana. Makomenti ndende ambirimbiri kuma nkhani yavundula makomenti ndi nkhani yekuti mzika yokhuzidwa yomwe ikudziwika ndi zina lakuti Nelson Chijele Mwase akuti alembera kalata kunduna ona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo komanso chisamaliro cha anthu akuti alowererepo pa nkhani yakuti aprofesa Mutharika akuzunzidwa akuti seko yawo anthu wazungulira akuakakamiza akuti aime. Nde imene idali yachangu yomwe tidabweresa ndipo timafuna timvekonso ndemangazani kuti pamenepa mukumvapo motani uthenga wanu kwa Nelson Chijele Mwase ndi wotani. Tikumanenso nthawi ina koma osamayiwala kupanga like, share komanso subscribe. Tikumanenso nthawi ina. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati munalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.